Перадач. А зараз, дарагія сябры, я запрашаю вас паглядзець і ўбачыць навіны кінавідэа-аўдыё. Сёння ў праграме музыка і мультыплікацыя. Весткі з канцэртных пляцовак света. AC/DC на фестывалі ў Касл-Донінгтоне. Агляд апошніх відэанабыткаў. Федэрацыя беларускіх кінаклубаў запрашае. Тыдзень нямецкага кіно. Кейт Буш. Партрэт англійскай спявачкі. І нарэшце музычны дэсерт. Прывітанне. Вечар добры. Сёння у нас маленькі юбілей. У эфіры 10-ы выпуск праграмы «Відзьма не відзьма». Нашы гледачы, магчыма, заўважылі, што «Відзьма не відзьма» выходзіць раз у 2 тыдні, а пасля першага эфіра увечар у суботу яна паўтараецца сярод тыдня днём і ўвечар наступнай суботы. Такім чынам, беларускія відэааматары маюць амаль стопрацэнтную магчымасць даведацца пра тое, што робіцца ў сусветным кіно, якое дасягае нашых берагоў на відэакасетах. А таксама ў іншых галінах відэамастацтва. Паглядзець цікавыя музычныя відэакліпы, азнаёміцца з лепшымі ўзорамі камп'ютарнай графікі і сусветнай рэкламы. Сёння, як і заўсёды, спачатку музычны відэакліп, зроблены на падставе кінаматэрыяла ці з удзелам зорак сусветнага кіно. Навінкі замежных канцэртных пляцовак. Зараз мы з вами пабываем на канцэрце вядомай аўстралійскай групы AC/DC. Чарговая традыцыйная рубрыка «Навіны відэакірмашу». Увогуле, якім чынам тыя ці іншыя стужкі трапляюць у нашу падборку? Кожны тыдзень з'яўляецца на нашым відэакірмашу 10 альбо 20 стужак. І мы з гэтых дзесяткаў выбіраем найбольш цікавыя, найбольш славутыя, найбольш знакамітыя, якія ў адпаведнасці з сусветным кіначасопісам уваходзілі ў міжнародныя кінахіт-парады. Калі вы сочыце за нашай рубрыкай, то маеце, хаця б частковую магчымасць даведацца пра тое, што глядзіць уся планета. А калі вы уладальнік відэамагнітафона, то не палохайцеся слоў пірацкае відэа. Пірацкімі з'яўляюцца масавыя камерцыйныя паказы стужак і атрыманне з гэтай нагоды звышпрыбыткаў. А калі вы ўзялі той ці іншы фільм дзесьці і глядзіце ў сваёй хаце, так хоум-відэа для гэтага і існуе. Вось так. А зараз першая частка нашага відэаблоку. Першыя кадры стужкі адразу нагадваюць прыгоды Роджера Рэбіта ў славутым фільме Земекіса. Але ж стоп! Круты свет зусім не для дзіцячай аўдыторыі. Галівудскі рэжысёр Ральф Бакшы і шматлікія аніматары увасобілі ў коміксавым абліччы секс-бомбу Галівуда Кім Бэсінджэр, добра вядомую відэааматарам па «9,5 тыднях», «Адзін», камедыям «The Marrying Man», «Знаёмства ўсляпую» і «Мужчына, які кахаў жанчыну». Па сюжэту стужкі увесь свет дзеліцца на дудлікаў, намаляваных чалавечкаў, і ноідаў, звычайных людзей. Галоўная гераіня з ліку дудлікаў. Яна карыстаецца з'яўленнем мастака коміксаў у яе свеце для таго, каб ажыць, стаць сапраўднай жанчынай. А паміж іншым і завалодаць жазлом улады, каб кіраваць абодвума бакамі света. Такім чынам, мы маем эратычную казку для дарослых, што нагадвае і Бэтмана, і Дзіка Трэйсі, але ж нічога такога, што нельга глядзець юным аматарам анімацыі, у стужцы няма. Няхай глядзяць, усё роўна нічога не зразумеюць. Працяг традыцыйнага кінавідэаблоку праз некалькі хвілін. А зараз я даю слова прадстаўніку Федэрацыі беларускіх кінаклубаў, з якой мы цесна супрацоўнічаем. Максим, вот по слухам, вы буквально на днях, 14 марта, начинаете какую-то новую атомную интересную программу фильмов немецкого кинематографа. Это так. Наша мартовская программа, которая, как обычно, проходит во Дворце культуры профсоюзов, названа «Женский портрет в интерьере». Она включает в себя 4 фильма крупнейших мастеров современного германского кино, объединенных тем, что в центре каждого из них яркий, запоминающийся, необычный женский характер. Открывает нашу программу 14 числа фильм крупнейшего киномастера Вима Вендерса «Алиса в городах». Ну, наверное, наши видеолюбители, кинолюбители очень хорошо знают его фильмы «Небо над Берлином», «Париж, Техас». И вот самый последний набыток был «Пока мир существует». Да, это фильмы, которые очень популярны у нас. Мы, кстати, показывали «Небо над Берлином» и после этого имели очень много благодарных отзывов. Что же касается «Алисы в городах», надо сказать, что фильм этот относится к числу наиболее любимых самим режиссером. Наряду с «Небом над Берлином» Вим Вендерс считает его своим высшим достижением. Продолжает нашу программу фильм «Потерянная честь Катарины Блюм» Фолькера Шлендорфа. Надо сказать, что фильм этот был лет 10 назад в нашем кинопрокате и при этом вышел в сильно порезанном бдительными цензорами нашей страны варианте. В этот раз мы показываем оригинальную авторскую версию. Ну, а наши, опять же, киновидеолюбители знают фильмы, которые не были в кинопрокате, «Жестяной барабан» и «Рассказ служанки». Наверное, «Жестяной барабан» считается лучшим фильмом Шлендорфа. Пожалуй, да. И интересно то, что «Жестяной барабан» в какой-то мере завершение тех творческих поисков, которые именно «Потерянная честь Катарины Блюм» в каком-то плане начала. И я хочу еще сказать, что именно «Потерянная честь Катарины Блюм» была наиболее популярным, наиболее, пожалуй, кассовым германским фильмом середины 70-х. Продолжает нашу программу фильм «Горькие слезы» Петры фон Кант, снятый ужасным ребенком германского кинематографа Райнером Вернером Фассбиндером. Это фильм, который Фассбиндер сделал по своей собственной пьесе, фильм, который стал своеобразным подведением итогов его раннего периода и во многом определил направление его дальнейшей творческой эволюции. И, наконец, в конце нашей программы фильм с красноречивым названием «Добивающий выстрел», который также снял Фолькер Шлендорф. Фильм в необычном жанре для режиссера романтической мелодрамы, который в чем-то, возможно, напомнит нашим любителям кино известный фильм Никиты Михалкова «Раба любви». Эта программа, я хотел бы сказать еще и об этом, своеобразный анонс к нашим последующим кинопоказам, поскольку в апреле мы предполагаем развернутую ретроспективу Фассбиндера, ну а в сентябре с помощью германского Гёте-института, Московского киноцентра мы покажем большую программу Вима Вендерса. Ну, таким образом, я понимаю, что Белорусская федерация киноклубов и Минский клуб «Элитарное кино» приглашает всех любителей серьезных фильмов в Белсовпроф, во дворец Белсовпрофа, начиная с 14 марта и в течение 4 дней? Да, это будет 4 дня, с 14 по 17, и мы будем рады не только видеть наших старых друзей, но и пригласить всех, кому интересен яркий, авторский, запоминающийся некоммерческий кинематограф. Интуиция и везение. А зараз я прапаную вам невялічкі расказ пра аўдыянабыткі, якія прапанавала нам мінская фірма «Кантакт». Гэта, па-першае, другая частка канцэртнага альбома групы Genesis, сольныя альбомы Пола Маккартні, Міка Джаггера, новы альбом Стінга і новая праграма вядомай заходнегерманскай групы Accept з новым старым вакалістам Уда Діркшнайдерам. Усе гэтыя кампакт-дыскі толькі што паступілі ў фірму «Кантакт». А зараз наш рассказ пра вядомую англійскую спявачку Кейт Буш. І на развітанне наш традыцыйны відэаблог з цікавых музычных атмасферных ападкаў. Да пабачэння і да наступных сустрэч у праграме «Відзьма-нявідзьма».